Happy Sabbath. Pawlpi mite khatvei min phatna la sa in ah, tuni sun hunpi kipan dingin ah Jesu min tawh zawn kik ing ei. A masa in ah i lasak ding pen singlamteh ah Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ding cih sakhawm in ah, tak khit ciang ah hun hapnate a ban zom to ding hi hang. Itna hehpihna tawh a kidim vansang bela om kote ang biakpa Pasian, Topa na tate nei cing nei kema tuni-in hun hoih hun nuam tabangin na Sabbath nite Topa na mi siangthote tawh tuni-in zangton thei dingin hun hoih hun pha nei piah manin a masa in na tungah lungdam ko-in Topa na mai-ah lungdam kang ko masa hi. Pa Pasian, tuni-in kang peipi ka mawh ka khialnate ei maisak in. Tuni-in nangma biakpiakna ka neina sung uhah Topa, kote ngentang hi loin nangma ang kihalsuk ngiat in len, nangma biakpiakna ka neinate un a mawhna suak loin, nangma tawh ka kinaina uh a khangsak semsem, nangma kang phawk semsemna uh le nangma kang muh semna uh ang hisak ta in. Pa Pasian, tuni-in zong kote ngentang hi loin neisa sung pana nangmah ei piahsa thupha sung pana kang kaikhop uh sawma khatte ahi zongin, sumpite ahi zongin na mai-ah kang lui uh hi. Pa Pasian, tam mi sumte nangman a siangtho lo om le a siangtho sumpi na ei sanpiah ta in. Na gam na lei a dinga kizang a muibun sumte ang suahsak in. Na thupha tawh nei dippiah ding tam mi a tawmno sumte nangma khutkuah muanhuai sungah ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vai uh tawh ka ngap hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. Kisittel ni cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Vangam nuam kei ahi i ci ngam dia, i nuntakna khatvei kisittel dih ni. I niamkhiat in a mawhna tawh Jesu a suante, gupna thu sangten vangam luah ding uh hi. Hilh ta leng sang siam lo, zan a pil a um thei lo. Dawimangpa'n khamin hong humsak hi ve. Ka thu sung nuam na sa kei leh Satan hencip mi na hi. Na ut kei zong meilipi sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha sang bang mai vaw. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh kua ngawh nawn ding na hiam? Noah khan bangin mite kisiah zo ta. Topa ni hong nai ta, lungngai dih vaw. Tuicin tawh hong sawm nawn lo ding, tua sangin na lauhuai zaw. Min ngei lo ding meilipi hong bawlkholsak zo. napi la um thei lo. Dawimangpa'n na khamin hong humsak hi ve. Pa thu sung nuam na sak kei leh Satan hencim mi na hi. Na ut kei zong meilipi sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha, bei hun hong tung ding. Zaknop mahmah na kiapi hong tung lai ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuanin. Na nunna hong bei kha leh kua ngawh nawn ding na hiam? Gupna thu, gupna thupha, sang pang mai vo. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuanin. Na nunna hong bei kha leh kua ngawh nawn ding na hiam? Halleluiah. Hun hoih hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni Sabbath ni in ah, hih bangin ah pawlpi mite online tawh biakpiak khopna hun pha, hun kilawm tak mai i nei thei a, hihte khempeuh zong Pasian i hong hehpihna hi a. Leitungah ei i khankhiat zawh mate, tua dana hun sawtpi kikhop theih loh pen om nai lo hi phial mai hi mate. Ka gensa mah bangin ah i neu lai panin ah kipan Kawlgamah yilawng puai om loh hun bang a om lo pen tu kuma om lo se ve maw. I Sabbath kikhop theih loh zong pen ka sim a leh Sabbath 16na hi ta hi, tu Sabbath pen mate. Biakinn ah i kikhop theih loh. Himah leh tuni in ah Pasian mi sunga a citak a tate in ah i sum ngah a tawm a tam ahi zongin ah biakinn ah hong tun in ah online pan ahi zongin ah Pasian thute ngai thei in ah Topa tawh mimal kizopna le Topa hoihnate a mu thei dingin ah tuni in ah hun pha hun kilawm hong pia in ah Topa tungah lungdam thu ko hang. Beisa kal in ah i lungdam hun lah om mate. I lungdamna thu gen ding hi leng i pawlpi setapak pan ah tuangpite in ah tanu melhoih mahmah khat ampang ah hong nei in ah, tu in ah cidam takin ah inn lam zuan kik in ah Topa hoihna i mu hi. Bangbang hi leh lungdamna om mah bangin ah dahna zong i tuak a, diakdiak in ah leitung bup SDA Zomite in ah i thuakpih mahmah hi. Pa Sut le a tapa, note i hong nusiatna tungtawn in ah i dah i kahnate lian mahmah a, a diakdiak in ah ei i pawlpi panin ah i pawlpi member ahi Lia Lian Boih setapak a mate, tua i a pianpih sanggam a upente hi in ah zong kithuakpih mahmah hi maw. In ah leitungah ahi a leh i tel zawh loh thu tampi tak om a, himah leh tuni in ah hun khat ciangin ah tel ding hi hang. Pasian in ah i mawhna i khelhna tungtawn ah leitung nuntakna ah hong gel loh tampi tak om a, taya keisi man keisi i cih zong honpi khat om hi. Ahi hangin ah i Pasian mitmuhna eite i songphiat theih hi lo ahih manin ah i tel zawh loh tampi tak pen tuni in ah damdam in ah tel ding hi hang cih tu i gen nuam hang. Nau nupi lockdown sungin ah nupi nau suak thum le li bang om in ah tun zong a suak lai ding bang nih le thum bang om lai ci mai ni maw. I pawlpi pen Pasian thupha sang mahmah hang a, tua khit ciangin ah Pasian thupha i san phat diak pen bang hiam cih leh a lungdam huai mahmah. nupi nausuakte le naupaite in ah mate, a koih sim khinkhian uh tunglam panin ah mission zumpi panin ah mimalte i kipiakna le pawlpi pan a kipiakna hiam maw, tua pen nupi naupai teng, tua a suak nai teng le mate, tu lockdown sungah a suak teng bang pen tul val ci mai ni, sumtang tawh hong huh thei a manin ah noptuamna lianpi ngah in ah tua amau aitang in ah zong lungdam thu ko hang. A pia mimal khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah i lockdown sung i et ciangin ah guai, lockdown ma in ah i tanote bang pen cisa in ah, naptolh in ah, bukkhuh in ah mate, zato i pai hun, sikhan i tun hun tam mahmah a, himah leh tua lockdown sungin ah cidam in ah kiom tek a, a zenzen in ah lockdown sungin ah tua bangin ah cisa bukkhuh in ah naupangte bang naptolh bangin ah om kei leh COVID-19 hong muangmawh ding in ah mate, a tua khong sitsipsak pah ding in ah nasep tam mahmah ding. A hiangin ah Topa i hong ompihna lamdang sungah tuni in ah Topa in ah a thakin ah hong musak in ah cidam takin ah hih hunte hong zosak a, a cina bel khat le nih om hang mate, a hiangin ah a gim lua kiom lo in ah a tangpi in ah i et ciangin ah kicidam tek ahih manin ah lungdam mahmah hang, Topa hoihna hi. Tukal sung thupiang ah mate i theih ding khat, Phakan ah, Phakan a tung ngei ei pawlpi pan zong tampi tak om ni mate, mun tuamtuam pan ah zong Phakan i cihte i mitkha ah zong kimu phial ahi ve maw. Kei bang pen 1993 kum March kha pan a June kha, kha thum bit bang pen va om ngei ka hi ve maw. Si dektak a kiciah hi in ah. En, tua Phakan a, Phakante a omte i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, lungkia peuhmah ken ci. Bang hang hiam cih leh, lungkia lua kisa, papi khat lungkia lua in ah zu deih taka dawn in ah ci hi ve maw. Dawn in ah lungkia. Tua khit teh a zan khuazing laka a zun a thak a leh, a zun thakna, a zun pekna a tel selsel khat om in ah, a et a leh suang manpha golpi khat na na hi ci. Hauh lawh hi ci zezen ahi ve. A tua tawh tha hong kipiakte pen Phakan bang pen bangmah i neih loh hanga i lungsim hau hi pongmawk ahi ve maw. Ciah nopna ka muh mateng, ka ngah mateng cih lungsim tawh mi tampi tak hua taka va pai ahi ve maw. Kamsiatna tak tawh zanhal sawnna, mincipna om in ah, amau yimasi ciauh ci in ah mate, tua suang hi a lak pan in ah tuate pen va zong in ah, a mu theite in ah suang hoih tampi mu e maw. Tua dan ah a zong zingsang nai 8 khawng in ah mincim in ah, tua mincim pen nak lauhuai mahmah in ah, tua in ah hua bualpi khat pen khesuk, a bualpi pan ah tui pen deih taka kilok in ah hua a kim a suang a zongte honpi khat pen pai khesuk maw. Mincim in ah vuk, tui in zong la cih dan in ah tua bang in ah om a, mi tu zing ah a gen uh 200 bang a cih pen zan ah 150 le ci in ah, tu zingte ah 230 le cih khawng a luang kingah ta hi cih dan khawng hi mawk ahi ve maw. Kamsiat huai mahmah. Tua lak pan in ah tuni in ah eite khuahun sia tampi om kha mah inteh mate, a hiang in ah cidam in ah hih bang in ah om thei in ah lungdam hang. Tua khit ciang in ah leitung bup tu laitaka natna i kihtak penpen mate, tua pen en pak leng. Tu laitakin ah mi tan 11,193,565 na khin ahi ve maw. Tua lak panin ah 5,029,127, mi teng nga val si khin maw. A dam kik pen 63,031,335. Tu laitaka a na a kibawl laitak pen 43,033,103 pha mate. Tua lak panin ah a tam penpen a thuak pen US hi in ah, US ah mi 28,090,588 tin ngah maw hih natna pen. Hi in ah mi 13,201 si hi ci ve maw. Guai, 130,000. Leitunga a gam khangto penpen mate, i tun nopna mahmahna pen mi 130,000 val hih natna hangin a si. I Zomite zong a si om mate, a na tampi tak om. Ahi hangin ah Pasian huhna tawh i thungetnate Topa'n hong dawng in ah, tampi tak suakta i hih manin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah, tua bangin ah leitung mun tuamtuam ah thuakin ah a om laitakin ah i Malaysia pen guai, nang le kei i deihtaka i thungetna mate, Pasian tungah i kikona, Topa aw, hih leitang damsak inla, a mite thupha hong pia inla, hih khuapi damsak in, tua hileh ko a dingin ah thupha hi ding hi mate. Mi sangin ah thupha ngah masak sawm kei hang mate. Ahi hangin ah hih gam mite in ah thupha ngah leh ko thupha ngah mah hi ci-a deihtaka i thungetnate Topa in hong dawng a, tuni ciang ciangin ah mate, tuni zanin ah a ngah thak pen mi nga mate, mi nga om in ah, tua khit ciangin ah a ngah khempeuh pen 8648 tin ngah hi. I Malaysia. Ahi hangin ah tua lak panin ah 8446 pen zato panin ah tuakin ah damsiang in ah, tu laitak ah a kikhoi pen mi 81 hi in ah, a si mate, nung March kha pan a kipan a si a vek a kigawm ciangin ah 121 hi. Zanin ah mi nga hi a, zanhal in ah mi thum ci dan ahi ve maw? Tawm mahmah ci mai no, Pasian thupha. Ahi hangin ah tawm mahmah i cih ciangin ah tua mi thum lakah ei bang kihel se leng mate, tawm kici peuhmah lo ding hi ei mate. I lungnuam het lo ding, kilungdam het lo lai ding ahi maw. Mi tawm mahmah ci-a, a maitai laitakah ei tua thum lak panin ah khat a kihel leng pen nawngkai mahmah ding hi in ah. Tuni in ah kihel het lo in ah, a diakdiakin ah Zomi, Malaysia Zomite hih bang tawh kihel lo in ah mate, cidam takin ah hong koih i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kai le, lungdam ei le. Tuni in ah Topa hoihna a ban a ban in ah sut hang mate. In quarter khat bup val bang pen kikhawm thei lo in ah a om hi mawk hang ei mate. Lungkham huai, khasiat huai mahmah hi maw. Himah leh tuni in ah Topa hoihna i mu to zel a. Tuni a ka thulu ding in ah bang hiam cih leh, singlamteh en kikkik ni, singlamteh en pha kikkik ni cih hi a. Lai Siangtho mun pen i tengah a ki-at pen khial in ah, Galati a lian 4, hi mah ei, man mah ei, 4:14 mate, 16 peuh sa zanzan in ah, 4:14 mate, tua simna nei ding hi hang. I thulu ding in ah singlamteh en kikkik ni. Galati a lian 6 a neu 14. Kei ka hih leh eite Topa Jesu Khazih singlamteh sim loh bangmah dangah ka kisa thei het kei ding hi. Tua singlamteh ahih leh leitung in kei ading kikhenin a om hi. Keimah in zong leitung ading kikhenin ka om hi. Khatvei sim kik lai ni. Kei ka hih leh eite Topa Jesu Khazih singlamteh sim loh bangmah dangah ka kisa thei het kei ding hi. Tua singlamteh ah hih leitung in kei ading kikhenin a om hi. Keimah in zong leitung ading kikhenin a om hi. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, nangma hoihna nong itnate thakthak in ah nong musak zel a. Tuni in ah kei na tapa micing lo pen belhawmpi Topa, na Kha Siangtho in hong dim ta in. Na thu in hong dim a Topa, ka muk ka kam na deihna le na minthan nang in ah nong zat nang, Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Le, singlamteh en pha kikkik ni. Khatvei London khua a police officer, police ayasi khat pen ci, London khuasung a khang lamah tavuan ciah in ah nitak in ah a vak kawikawi hi ci, security a vak kawikawi in ah, upmawh lohpi in ah naupang khat ci mai ni maw, naupang khat, kum 2 kum 3 bang hi ding ahi ve maw, lah a pau thei ciang lammang in ah om hi ci ve. Lammang in ah om in ah tua pen tua police officer in ah va mu in ah, "Bawi aw, na min bang hiam?" ci, a min gen thei. "Na nu min bang hiam?" ci, a nu min gen thei. "Na pa min bang hiam?" ci, a pa min gen thei. Ahi hangin ah London khuapi ah tua a nu min a pa min tawh zon ziau ding a baih peuhmah lo ahi ve maw. "Bawi, na inn uh koi tak a hiam, na veng uh koi tak a hiam?" ci, thei lo ci. "Na omna uh lampi min e le nong gen thei diam?" ci, thei lo ci. Kap kei hi ci. amah zong a cih nading thei lo in ah, vakpih kawikawi in ah, bangci ding hiam ci-in ah vakpih kawikawi hi ci ve. Hih lampi na tung ngei hiam, tung ngei keng ci-in ah, tua bangin ah amah in ah thu dot kawm in ah vak kawikawi hi ci. Tua khit ciangin ah a cih nading thei lo in ah mun khat ah khawl in ah, tua ciangin ah, Bawi aw, tua leh hua khualai-a singlamteh golpi khat a omna pen na thei hiam, a cih teh, tua naupang pen a mit hong hak pah lelai in ah, thei mah ing ci ve. Tua singlamteh golpi pen maw, Pu aw, ka nu tawh ka pa tawh ka kikhopna uh hi ci ve maw. Ka kikhopna zel uh hi in ah, tua singlamteh golpi tua tak hong tun peuh leteh, tua tak panin ah ka inn ka thei ding hi ci-in ah gen hi ci ve. Tuate singlamteh kiangah va pai in ah, singlamteh phung panin ah ka inn uh pen tua tak tua tak hi ci-in ah, singlamteh panin ah a inn zot nading lampi pen hong mukhia hi ci. Khai le ute naute, tuni in ah hih singlamteh in ah Khristian a picing penpen ahi zongin ah, piangthak tungte ahi zongin ah, hihte khempeuh adingin ah hih singlamteh pen gencim loh na na hi mawk hi. Paul in ah hih takah a genna bang ci hiam cih leh, amah khat bang ci hiam cih leh, note adingin ah laimalgol tawh hih bangin ah kong at hi ci. Tua Galati a lian 6-na i et ciangin ah maw, laimalgol tawh kong at hi ci. Lai Siangtho siam pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, tua laimalgol tawh at pen bang hiam cih leh, Paul pen ama hun nunung lam hi ta ding a, tua hun nunung lam ciangin ah laimal pen aman zong neucik a at pen a mit in cin nawn lo ahih teh a golpi khat a at, mate, a khatna. Tua manin ah amah pen upa khin, ama i hun nunung lam ahih manin ah a golpi khat in ah at ahi hiam? Pen thupi mahmah ahih manin golpi in ah tamen tettet in ah at hiam cih dotna om ahi maw. Ahi hangin ah i ngaihsut ciangin ah kei upnawhna bang pen bang hiam cih leh, a mitte hong mang ta ding a, Paul pen kum bangzah hiam a thi ta, bawlsiatna tampi tak thuak ta, mate, a nuntakna haksatna tampi tak thuak ta a, tua bangin ah a nuntakna tawpna in ah laimal zong pen kician lua in ah mu thei nawn lo in ah a golpi in ah amah in ah at a, a nasepna tampi tak om mah, amah in ah suan ding tampi tak om phial. Khai le, singlamteh pen pawlpi ahi zongin ah biakna tuamtuamte in ah gentehna kinei a, gentehna in ah Buddhist ten bangbang pen bang hiam cih leh ciapan ahi ve mate, ciapan, Buddhist ten. Tua in ah ciaptehna kinei in ah, tua bang a neih ciangin ah mite in ah, oh, hih pen Buddhist te ahi ve maw, mate. Tua khit ciangin ah Muslim te bang pen bang a le, kha a mangkuan mate, a kawi kiukiau khat le aksi cihte pawl ahi ve. Tua pen a ciaptehna uh hi in ah, Judah te in ah bang bang hiam cih leh, oh, aksi kiu guk a nei aksi amau ciamteh ve. Tua in ah bang hiam cih leh David i aksi, maw, David aksi, the Star of David, tua a ciaptehna a Judaism te in ah a zang ahi ve maw. Amau tua the Star of David pen bang hiam cih leh Messiah hong pai ding hi. Messiah hong pai ding hi, aksipi hong pai lai ding hi, gam hong ding ding a, hih leitung ah kumpi gam phut ding a, maw, nungzui 12te i Jesu sih ma a lametna uh, tua lametnate pen amau paipih in ah, ei Khristiante kum zabi ma ciaptehna a tuamtuam nei to a, pawlkhat in ah ngasa tawh mate, ahi na, nungzuite in ah ngasa tawh ciaptehna ahi zongin ah a tuamtuam, tua khit ciangin ah gentehna in ah amaute in ah ciangkhut tawh ciaptehna mate, tuucing ciangkhut tawh ciaptehna ahi zongin ah bawngkuang khat pen om in ah mate, tua nau khat kisial leh, oh, Khristiante hi mate, koi a nau ngek a hiam? Kua na tuni i kalsuan i ciapteh theih pen bang hiam cih leh, singlamteh pen i ciaptehna hi pen zaw hi mate. Ei Seventh Day Adventist ten kilamzat lolo in ah, Bang hang hiam cih leh tua singlamteh neih bek tawh lungkim khak ding bang kidah e maw. In lungsim ah hong phawksak khat pen bang om hiam cih leh Spicer sang ka kah lai un ah, Spicer in ah biakinn nei nai lo in ah ko om sunga US pan a India mihau khat in ah Spicer ah biakinn ding ci tua hoih mahmah in ah The House of Prayer ci leh pawlkhat in singlamteh suang ding ci, pawlkhat in suang lo ding ci. Tua tawh kisia dekdek e maw, kisia dekdek in ah. Ahi hang ka siapa un ah bang ci hiam cih leh hih in ah a hoih lo, a negative lam in ah eite ngaihsun lo ding hang a, hih pen nang a ding hi lo in ah na suan pen mite a ding hi. Midangte, pawlpi dangte ahi zongin ah, Hindute ahi zongin ah, Muslimte in ah hong galmuh ciang, ei hua pen Khristiante biakinn hi ei ci a hong ciapteh sak nading, leitung i ciapteh ahih manin ah i om in ah, bangbang hi leh tuni in ah nang le kei Khristian bup in ah singlamteh pen i suan penpen te na na hi zaw hi. Singlamteh, hih singlamteh in ah khiatna tampi nei a, hih singlamteh in ah tangthu tampi nei in ah, tu laitak singlamteh ahi a leh kei Khristian hi mate. Tua khit ciangin ah mi a zawng thilthel ahi zongin ah, a melse mahmah ahi zongin ah mate, mi khat in ah singlamteh pen a tua na na kisakpih khol lo ding in ah, mihau mi tunga tuang pa in Jesu Khrist tawnin ci ahi zong mate, tua lamin eite in ah la to zel hi hang. Ahi hangin ah singlamteh i cih pen Judahte hun lai mate, Jesu i thuakna i et ciangin ah singlamteh pen hamsiatna lian penpen ahihna pen kilang hi mate. Tua singlamteh in ah, Jesu in ah singlamteh tungtawn panin ah ka zo zo hi ci a, a luk a na lian penpen a thupisakna hi. Piancil a lian 3 a neu 15 i et ciangin ah, numei sung le khak in ah na lu hong tuancil hi a ci. Tua a tuancilna lian pen Jesu suahna zong hi lo mate, Jesu damsakna a tuamtuamte hi lo in ah singlamteh tunga a gualzawhna hi. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khatvei ciangin ah ei Seventh Day Adventist te in ah ka lungsim ah hong suak thei. Singlamteh pen i et kikkik loh ciangin ah, Seventh Day Adventist te i muhna mate, Pu Zo hua tak Jesu lim hong suaksak ahi ve mate. Singlamteh panin ah a ban a ban in ah kipai zel hi ci zong ahihna ciang om ahi maw. Singlamteh beyond the cross in ah i Sabbath lesson ah zong bang kum a khat a om in ah zong thupi sa ka hi maw. Singlamteh i tun khit ciangin ah i sep ding tampi tak om hi. I nuntak zia ding ahi zongin ah, Pasian thu i hawmkhiat dan ding ahi zongin ah mate, mite tunga Pasian thukham i hilh ding ahi zongin ah tampi tak om hi cih pen Seventh Day te in ah i san hi a, ahi takpi hi a. Singlamteh puakawm mah in ah ei in ah Pasian na i sep a, singlamteh puakawm mah in ah i nuntakna i nuntakpih ding pen a poimawh mahmah hi cih pen tuni in ah a thak in ah ei in ah i phawk ding kisam ka sa hi. Singlamteh ahi a leh Jesu singlamteh tunga a kikilhcip laitakin ah a lim a i et ciangin ah puanza khat pen hi a, a kawng tengah kivial ahi ve mate. Ahi hangin ah Lai Siangtho siamte in ah bang ci hiam cih leh, tua a lim i soih ciangin ah, Joshua in ah a kilak ciangin ah a et lo guak hialhial in ah singlamteh hi ci mawk hi maw. Singlamteh pen Rom Judahte in ah migilo pen a thah nadinga a gel a, teidan ci-in, tu laitakin ah teidan a kipiak ciangin ah thau tawh kikaplumna om a, liatsit mi mate, mei tawh khalo mek ziau in ah tawh dat lai in ah si mate. Tua khit ciangin ah khau tawh kigui awk, sihdan a tuamtuam om in ah, mimawh penpente a leh singkung tunga, singkhuam tunga mimawhte, mimawh singkhuam tungah kigelh in ah, bek tha in ah tua pen bangmah a dang kibawl lo in ah, si thei lo, la dam thei lo mate, a khe a kikilh, a khut a kikilh, dangtakna thum tau in ah tua bangin ah om in ah, tua bang a om laitakin ah vasate mate, la dah, musanete hong pai in ah, a hing lai khong a, a mit khong khel ci mawk hi. A khasiat huai dan, a lauhuai dan, a mulkim huai dan mate, singlamteh tunga sih pen kuamah a ki-ut hi lo a, a site i thuak bek tham lo in ah, nangawn pen mi lakah khuadak hi ci mawk hi. Tua singlamteh tung a site mate, tuate a leh, tuate beh, tuate bawng hi, tuate hi a cih, a tuate teng in ah zong pen zum cih takin ah zum hi ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tunga pen hamsiatna, tawp dan piakna a lian pen ahih manin ah, tua hamsiatna pen mite in ah thuak haksa in ah, amau bek thuak hi lo in ah, u le nau, beh le phung nangawn, nu le pa nangawn in ah a thuak mahmah ahi hi. Jesu i thuakna i et ciangin ah, mai-ah thu kikhen in ah, kibawlsia in ah, Judahte kumpipa na hi hi ci-in ah mate, mite in ah a maituam in ah, bawlsia in ah, ut bangah cilphih in ah, tua cilphihna zong pen ci maw, mi a bawl hih singlamteh tungah a si ding pa pen cilphihna zong pen bang hiam cih leh, mi nuainung penpente cilphihsak lai ci hi. Tua Khangcin Lungdeih mate, Khangcin Lungdeih sungah bang ci hiam cih leh, mi nuai gente ahi ding mah a kituat ding ahi maw. A hiah tadawngsa khat in ah cilong pen i hehsuak mahmah ding e maw. Tua a thuak khit ciangin ah a kibawlsiat, cilphih thuak hi a cih, galkapte bek tham lo in ah, a niam penpente nangawn ah cilphihsak lai uh hi ci hi. Tua zah a kibawlsia maw. Tua zah a kinengniam khat pen, tua tak panin ah Calvary mual zuan dingin ah Jerusalem kongpi pen tawnsak in ah, mi tam laitak pawi, mate, Paisan pawi ni ngiat. Judahte pawi sung Paisan pawi pen a thupi penpen mate. Israelte Judah panin ah, Egypt gam panin ah a paikhiatna uh, a paikhiat ni, tua pan a kipan kum sim a a na bawl, thupi taka a na bawl tua Paisan pawi ni ngiat in ah Jesu pen Jerusalem kongzing ah ama sih nading singlamteh pua in ah tua bangin ah na na pai hi. Na na pai in ah Kalani mual tungah ama tha ngiat tawh va tun a, ama sih nading pua in ah tua bangin ah ama tha ngiat tawh a na tutna singlamteh hi a, tua tungah migilo penpente bangin ah si hi. Jesu ahi a leh nang le kei mawhna hangin a si a, ama mawhna khat zong om lo hi. Kalani mual tungah mi thum, mate, mi thum si a, Jesu le migilo nih hi a, khat pa ahi a leh ama mawhna a sihpih hi a, khat pa in ahi a leh ama mawhna teng singlamteh tungah sisak in ah Jesu a zuan hi. Maw, singlamteh tunga a si ding pa nangawn a tawpna a kammal khat, Topa aw, na gam hong tun ciang, na tun ciangin ah hong mangngilh kei in, ci a Jesu kiangah a ngen pa nangawn Jesu in ah gupkhiatna pia lai hi. Mite i etneu tua singlamteh panin ah tawntung gupkhiatna thu hong luangkhia a, nuntakna tui hong phulkhiatna singlamteh ahih manin ah tuni in ah eite in ah i mangngilh kha hiam cih a thakin ah lungngai dih ni. Matthew a lian 18, a neu 21 panin ah 35 i et ciangin ah, nasempa khat in ah talent 10,000 mang ba hi ci ve maw. Tua pen a piak kik ding hun hi ta. Kumpipa kiangah va pai inah piak ding la bangmah nei lo hi ci. Nei lo inah amah inah, kumpipa aw, hehpihna tawh a hun hong ngak lai in ci. Kumpipa inah ngak zo lo ding hi. Na zi na tate tawh sal a na om uh kul ding. Hehpihna tawh ci a nget ngeungau cianginah a et ciangah hehpih huai sa lua ahih maninah amah inah tua talent 1,000 bapa, mate, a 100 a a bapa pen maisak hi ci, hehpih ahih teh a. Hih pa inah khumcip leng zong hong pia zo lo ding a, a nuntak sung zong loh zo tuan lo ding ahih maninah maisak mai ning ci-inah hehpih ahih maninah maisak hi ci. Ei, tua hi leh tuni a kipaninah tua na leiba khempeuh bei ta ei a cih cianginah amah zong lungdam lua inn a ciah hi ci ve maw. A inn a a zi a tate kiangah gen ding, ka leiba teng tua bang tua banginah hong maisak khin hi ci-a ngaklah taka a ciah laitaka ci, lampi ah, lampi ah ama sum talent 100 a bapa khat tawh kituak. A kituahte a kumpipa inah tampitak a batsakna pa pen, mate, a batsak pen amah inah mangngilh inah a lawmpa tawlsan inah a manlang inah hong pia in ci-inah tua banginah na na ngen. A nget cianginah pia thei lo a, aman zong a manlang inah thong sungah khum hi ci. Thong sungah khum cianginah kumpipa in a theih kik cianginah, a theih kik cianginah ama a hih zahta maisak ing a, bang hanginah hih neuci khat pen maisak lo a hiam ci-inah ama a pen maisak lo kik inah thong sungah khum hi ci. Ute naute, tuni-inah i gen nop penpen inah singlamteh inah mawh maisakna lian penpen hi a, singlamteh paninah eite a banah i kalsuan cianginah khat veivei cianginah Pasian thukham tawh kituak inah i nuntak kul hi. Sabbath i siangthosak ding hi. Sa siangthote i ne ding hi ci-a, mate, zong tangko mah hang, zong i gen mah banginah nungta ni. Ahi hanginah hihte khempeuh in ahi a leh a laihpuai hi zaw hi, gupkhiatna i laihpuai hi zaw hi ci-inah ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gupkhiatsa a tate inah Pasian deihna banginah i nungta ding a, ahi hanginah i piankhiatna, mawh maisakna i ngahna ahi singlamteh pen i mangngilh ding lauhuai mahmah a, tua paninah i gampial khak ding pen tuni-inah lauhuai ka sa hi. Piangthak tate ci-inah, mate, mi mawhna maisak zo lo i hiam? Ahih kei leh piangthak tate ci-inah mite i nek theih loh, mite i san theih loh inah om i hiam? Nidanga hong kigen khat bang om hiam cih leh, Adventist-te kikhawm mun khatah kikhawm inah tangval khat in, "Awi, Adventist-te kikhawm ahi va maw?" cih tawh hun beisak lel hi ci, en hi ciat lel hi ci ahi ve. Ahi hanginah tua kikhopna ah eite inah mi bangzah ciahpih kik zaw i hiam? Mate, singlamteh a thakinah, hih singlamteh nuntakna pen a thakinah i lungngaih kik a, i thaksuah kikkik, i thaksuah kikkik kei a leh singlamteh bana i kalsuannate ah thanemnate tampitak om ding a, gupkhiatna inah a masa penpen justification ci-a diktansakna pen singlamteh ah i ngahna hi a, tua i diktansakna singlamteh pen eite inah khat veivei cianginah kimangngilh inah i nuntakna, i hoihnate, i mimal hoihna, i mimal picinnate ahi zonginah eite inah ngaihsun inah mite mawhsak ahi zonginah, mate, hun khat lai-a na mawhna lianpi hong maisak Jesu i maisaknate eite inah phawk lo inah mite i mawhna, mite i khelhna pen man nuam inah eite inah i om hiam cih tuni-inah a thakinah lungngai khawm ni. Paul inah bang ci hiam cih leh, Paul inah, kei inah bang kisak theihpih ding ka hiam? Paul pen hih a genpa, singlamteh bek ka kisak theihpih ding hi a ci. Amah i nuntakna i et cianginah Paul a kisak theihpih ding tampitak om hi, amau hun laitakinah. Amah pen tu laitak level bang hileh PhD bang hi ding ahi ve maw? Rabbi ahi Gamaliel, minthang mahmah khutnuai-a Pasian thu a sinkhia hi a. Judahte lak paninah zong maw, mihau, milian, mite i ngaihsan mahmah hi ding a, tua khit ciangin ah Jerusalem biakinnpi a council, mate, council mi 70 omna council ah khangno ahih lai pekin ah amah pen a phuaihuai khat hi mawk hi. Maw, Damaska a tua a pai ma nangawn in ah zong pen mite i zahtak, kum 30 zong pha nai lo ding, ahi hangah mite zahtak mahmah hi a, Pasian thu a tua zah in ah amah phatuam a ngai pa hi. Khristiante a huat mahmahna zong pen a taktak a biakna a it luat man hi. Mate, Judahte i khutlet ahi Jesu pen singlamteh tungah si ahih manin ah, hih singlamteh tungah si mi peuhmah hamsiatna ngah ahih manin ah, Messiah peuhmah pen singlamteh tungah si lo ding hi ci-a amau a letkhan lo, tuni ciang dong a letkhan kilkel lo ahi maw. A tua manin ah hih a letkhan Christianity pen amah in ah a huat luat manin ah Khristiante pen thong sunga den cihtak a ding, Pasian a dingah phatuam ngaih cihtak a a ngai pa ahi ve maw. Tua bek tham lo in ah leitung vai a ci leng, ama hun laitakin ah amah pen Judah mi lah hi, Rom mi lah hi, hi se ve maw. Gentehna in ah mihau khat, tua mihau pawlkhatte bang pen mate, kei bang Kawlgam pana mihau khat hi ding ka hi ve. Leitung mun tuamtuam ah vak kawikawi thei ding, tua kei i Kawlgam citizen tawh bek tham lo, US pen leitung a tun minthang mahmah i te, US citizen zong kisiau thei ve, sum nei leng maw. Sum bangzah hiam khat pia in ah US citizen ci in ah US ah inn khawng lo khawng nei in ah ut banga va om, tua khit teh ut teh ciah dual citizen ci in ah Kawlgam a ciah India citizen nih le thum mah a kinei thei lai mihaute ne maw. India te bang tam peuhmah hi. India mi lah hi, US mi lah hi, suak taktak a om ahi ve maw. Tu hun ciangin ah zong tua bangin ah mihau, mipil te in ah tua bangin ah nei uh hi. Paul zong pen bang hiam cih leh Rom mi hihna nei se ve. Tua laitaka Rom in ah, Rom kumpi in ah Judah gam kim khempeuh mate, Asia Minor teng a ukcip hi a, a lian penpen hi a, Rom mi ahih nak leh pen tua US citizen te sangah zong a kithupi ngaihsut zaw tham ahi ve maw. Ahi hangah amah om hithiat, Pasian thu pen deihtaka tangko ko in ah bawlsiatna zong pau khol lo a thuak. Ahi hangah khatvei Judahte in ah bang ci hiam cih leh, hih pa pen sat ding hi ci. Galkap, Rom galkapte in ah sat uh ahi ve maw. 40 vei sat. A sat ciang a, a sat khit ciang bang ci hiam cih leh, no bang hang hong sat na hi uh hiam? Kei Rom mi ka hi ve, a cih teh a, a galkapte pen ling kik ahi ve maw. Hih Rom mi hi lo maw, Rom mi kisat khuan lo. Rom mi ahih nak leh tua bangin ah thudong lopi in ah kisat khuan om lo. A sat vua leh zong a mawhna hoih taka kilak dingin ah 40 kisat thei lo. Hi se ve maw, amau rule ah. Tuate, tua a kisat manin ah, aman bang ci hiam cih leh, bang hang hong sat na hi uh hiam, kei Rom mi hi ing ci. Bang hang a cil panin ah hong gen lo na hiam? A manlang taka a galkap mang, zamangpa kiangah, mate, galkap zamangpa kiangah sam in a gen vua leh, galkap zamangpa zong a manlang hong pai. A galkapte in ah Rom mi khat sat hi mawk ahih teh, nang Rom mi bangci dan ah Rom mi ngah thei na hiam? Kei ka hih leh sum tampi tawh, ci ve maw, sum tampi piakna tawh Rom mi hihna ka ngah hi, a cih teh a, Paul in ah bang ci, ken sum pia khat zong pia lo hi. Bang hang hiam cih leh ka suah tung panin ah Rom mi ka hi hi, a cih teh a, a nu le a pa pen lukung than, mate, mite i zahtak, Rom mi hihna amau, a nu le a pa in ah a na lei khin ahih teh, tua sung pan ah a suak ahih teh Rom mi, midang bang hi leh a kiphasak mahmah ding. Himah leh amah in ah tuate suang het lo in ah, a pilnate suang lo in ah, Greek mite in ah bang ci hiam cih leh a uk penpen uh pilna hi a, Judah mite in ah na lamdangte suang a, mate, i suan a tuam tek hi a, Paul in ah zong pen suan ding tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin ah Topa Jesu i singlamteh, ama i singlamteh puak bekbek na na suang hi. Singlamteh lo a dang khempeuh ka suan ding a dang peuhmah ka nei kei hi. Jesu singlamteh bek hi ka suan ci hi. Tua in ah eite i diktanna hi a, tuni in ah Sabbath i tannate zong in ah, thukham i zuihnate zong in ah, i mimal hoihna, mate, sa siang le siang lo ahi zong in ah, zu le zate, khamtheihte i zat lohna in ah, dikna kicing hong pia hi lo a, dikna kicing hong pia hi leh Jesu Khrist singlamteh tunga hong sihna hang bekbek ahih manin ah tua pen eite in ah kisak theih pen in ah tuni in ah i neih dingin ah kisam sa mahmah hi. Na nuntakna, ka nuntakna khat veivei ciangin ah i pilnate ahi zongin ah mi pawlkhat in ah i pilnate kisak theihpih a, mate, pawlkhat in ah i melhoihnate, pawlkhat ta leuleu in ah i hainate zong kisak theihpih lai hi a ngei, mate. Bang hiam cih leh khat veiveite ka hai man a hong tua ci hi, mate, ka tagah man a hong tua ci hi. Khat veiveite a tuate zong kisak theihpihna nam khat hi, mate. Tuate zang lo a, Jesu Khrist maw, Jesu Khrist i singlamteh hang bek mah in ah tuni in ah diktanna na ngahna, na kihihsak theihpihnate tuni in ah eite in ah suang ding hi hang. Tua Jesu singlamteh bek in ah eite inn lam ahi Pasian kiang hong tun thei hi. Johan a lian 3 a neu 14 panin ah 16 i et ciangin ah Mosi in ah dalgul gam sungah a khai mah bangin ah mihing tapa kikhai ding a, tua a um mi khempeuh in ah nuntakna ngah ding hi ci. Tua laitaka Mosi hun lai-a tua gamkeu laka mate, gulgu neite in ah mi tuk in ah mi teng puk zihziah in ah Pasian in ah Mosi kiangah dalgul khat bawl in, tua pen mun khatah dingsak inla tua a en peuhpeuh pen dam ding hi ci. Tua hi teh a mite in ah bangzah takin ah a gu na mah leh tua pen a et uh ciangin ah dam hi ci. Gulgu pen a lauhuai mahmah, nam nih a sepna om a, khat in ah bang hiam cih leh i kal ah ci mawk hi maw. A gu pen na kal ah a lut lian a leh na kal in ah na sem thei nawn lo. Kal pen na a sep loh ciangin ah a taktak a kal in ah na sisan pen a siangthosak ahi ve maw. Kal na sem nawn vet lote bang pen dialysis ci in ah maw, dialysis ci in ah setpi tawh a kal sepna tanga nai 2 nai 3 sung bang pen a sisan pen tua dana lepat in ah a hoih lo teng pai in ah tuate a sunga thun kik, tua dana hih den uh ahi ve. Kal khat a nih vei khawng kik. Tua i kih a leh a luvai in ah a ci teng phawm in ah maw, tua bangin ah gulgu in ah na sem thei. A nihna bang hiam cih leh lungtang a na sem ci mawk hi. Maw, lungtang a om ci, lungtang in ah na sem thei nawn lo, eite a kisi thei. Tua mah bangin ah mawhna gu pen lian mahmah a, tua mawhna gu in ah dalgul a kikhai mah bangin ah Pasian kiang pan a hong pai Pasian Tapa singtunga khaina bekbek in ah tua na mawhna gu pen hong zo hi. Tu laitakin ah khat veivei ciangin ah i diknate, i hoihnate i suankhak ding i lauh luat man hi zaw a, Pasian maipha i muhnate mate, tuni in ah eite in ah mi tungah i hawmkhiatna tungtawn in ah ahi zongin ah, i nuntaknate ahi zongin ah, hihte ah singlamteh en kawmkawm in ah kicing lopi mah in ah kalsuan in ah Pasian mai en leng, tua hi leh i lampi totna man ding hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Singlamteh, singlamteh pen thugen siamte in a gen uh ciangin ah sing kilamteh ci a mate, khat pen a tunglam panin ah a nuai lamah, khat pen a phei lamah hi a, tua in ah ei Seventh Day Adventist ten bang pen a kim lian hi ve mate, Pasian thukham tawh hong kim lian hi. Khatna pan lina pen nang le Pasian kizopna hi a, nang le Pasian ahi mah a tunglam tawh mate, tua kizopna ah tua tengah hong kicingsak a, tua khit ciangin ah a phei lam ahi a leh maw, a phei lam ahi a leh nang le midangte tunga na sepna, na nuntakna panin ah midangte nek theih dinga, na nuntakna panin ah Khrist kianga mate mi tampi tak na zotsakna in ah thukham a ngana panin ah a 10na ciangah tua bangin ah hong kilak in ah, hih singlamteh in ah Pasian i deihna kicinna bulpi hi cih tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Ngaihsun kik phapha ni. Singlamteh bek in ah tuni in ah Pasian i Jesu i nasep zawhna hi a, tua singlamteh in ah hih tungtawn bek in ah Pasian in ah nang le kei pen midik in ah hong mu hi. Dena i cih gamtat hoihte khempeuh pen tua singlamteh panin ah gupkhiatna na ngah i a gah hi cih a thakin ah eite in ah sut kik in ah singlamteh pen eite in ah mitsuan phapha ni. A tawpna ah Pasian mitmuhna ah na dikna ahi a leh singlamteh hang bek hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Galpi nih lai-in ah, galpi nih lai-in ah, hih gamsim gamthuk zaw lamah bang ci hiam cih leh, thauvui thautang pua dingin ah mawtawte tung lo ahih manin ah late maw, la, tua sakol nam khatte mate, tuate pen zang uh hi ci ve. Mu, tuate zangin ah thauvui thautangte puasak in ah, ahi hanga gam keu lua ahih manin ah, tua a gam keu lua ciangin ah kiakteh nangawn zong om nawn lo in ah, late zong hong gawng mahmah hi ci. Hih late si khin leh pen amau i galdona thauvui thautang puak nading om lo ding ahih manin ah ci-in ah lungkham mahmah uh hi ci. Tua laitakin ah a makaipi in ah idea khat ngah hi ci ve. Idea khat ngah in ah, tua kiakteh teng la keu mang. Guah la zu lo ahih manin ah tua bangin ah kiakteh teng keu, late in zong bangmah ne nuam nawn lo maw. Tua bangin ah gawng taka om laitakin ah bang ngaihsun kha hiam cih leh, a manlang in ah maw, a manlang in ah miatman, miatman a hing, a green color mate, miatmante pen va order un ci hi ci ve. Siapa cih dan bang, a deihna bang hiam, i bupa cih dan ci, lamdang sa va order mate, tua miatman honpi khat a green color pen va order hi ci. Order in ah tua hong tun ciangin ah bang ci hiam, hei, tua leh hih kiak a hing khe, a keu khempeuh pen ci ve maw, kaikhawm un la, tua khit teh tui kawtsak un ci. Tui kawtsak. Tui a kawtsak khit uh ciangin ah, koi, tun na la teng uh tua miatman a hing pen bulhsak vo le ci. Miatman a bulhsak vo le a late in zong en in ah, tua kiak khempeuh pen a hing a mu mawk ahi ve mate. A hing a mu ahih teh a kituh in ah ne ziahziah uh hi ci. A nek ziahziah uh ciangin ah tua late gilvah in ah hong thahat kik hi ci ve maw. Guai, nang le Pasian kikalah mawhna in hong liahcip ciangin ah tua mawhna lian lua ahih manin ah Pasian in ah hong en thei lo a, i Pasian pen siangtho a, nang le kei pen mawhna in hong sitcip ciangin ah nin in ah laktak lo hi mah leh, tua late miatman a bulhsak mahmah in ah singlamteh a kikalah hong om lian ciangin ah tua singlamteh panin ah maw, tua paihlit in ah hong et ciangin ah nang pen midik a hong mu hi. Mate, midik a hong muhna tungtawn in ah Pasian in ah ka ta aw ci-in ah amah in ah hong sang kik hi zaw a, tua midik a hong muh nadingin ah Jesu in ah nak thuak mahmah hi. Jesu in ah bangci a thuak laitakin ah, Eloi, Eloi, lama sabakthani ci mate. Ka Pasian aw, bang hangin ah hong taisan na hiam? Guai, Pa Pasian in ah a it a ta bang hangin ah taisan na hiam? Na mawhna le ka mawhna in liahcip ahih manin ah tua in ah taisansak hi. Tua zah in ah hong thuak a, tua a thuakna hangin ah tuni in ah nang le kei in ah gupkhiatna i ngah a, nang le kei in ah tawntung nuntakna ngah nadingin ah kamciam kip nei ngah zo i hih manin ah tua singlamteh pen i mangngilh khak ding lauhuai ka sa mahmah hi. Tua singlamteh panin ah eite i gam i lampial khak ding pen eite in ah singlamteh mah i et kik, i et kik ciangin ah a lampial lo ding hi hang a, hih leitungah ahi a leh lampial nading tampi om in ah, dawimangpa in ah lampial nading tampi tak hong om a, theih loh kalah i la a lampial om ei, thei gegu a zong a lampial mi tampi tak om lai ding hi mate. Ahi hangin ah tuni in ah singlamteh en ni. Eite, mate, eite adingin ah Hebrew a lian 12 a neu 1 le 2 ah bang ci hiam cih leh, eite adingin ah etteh dinga om Jesu mitsuan in ah eite kalsuan ding hi hang. Tua Jesu pen bangin kusa piuh pen hiam? Jesu i lim i et ciangin ah kua lim suak hiam? Khat veivei ciangin ah Kala gam a Jesu lim a soi uh ciangin ah Kala mel bang sim hiuhiau zawzen a mate. Mangkangte in a soi uh ciangin ah Mangkang mel hiuhiau zawzen a, Kawlte in soi le zong Kawl mel hiuhiau zawzen ding ahi ve maw? Ahi hangin ah tua bang ahi a leh Judah tangvalte ci-in ah i lungsim a Judah tangval ahi hangin ah Jesu i cih pen tua Pasian hihna pen mi sungah hong lut ahih manin ah a mel hi a, tua a mel tawh i mat sawm a leh hi thei lo ding ahi ve maw? The Passion of Christ, tua a Jesu lim mate, tua Jesu banga a tayoh sawng pan ah bang ci hiam cih leh, ka tayoh sawng lakah haksa penpen hi ci ahi ve. Amah bang bang nih vei thum vei bang pen tadih lita om ahi ve. I khawl mai diam a ci, hi lo e ci-in ah, tua banga amah in ah tayoh sawng kik in ah haksa penpen hi ci in ah amah i introduce na zong nei ngei ka hi ve maw, Mizo tawh hi in ah ngaihnop mahmah hi ve. In, tua pen hua Middle East lam khawng, hua lam khawng a va zin a leh bang ci hiam cih leh, tua singlamteh tunga a kikhai dingdiang in ah ama lim ngiat Jerusalem sunga pen mate, tua pen inn kim ah na na om phial mawk ci hi ve. Amah zong a lungsim na lua, hiap, hua pen teu Topa Jesu hi lo hi ci hi ve maw. Hua pen kei ka hi ve ci. Topa Jesu hi lo hi ci hi maw. Mite in ah i gennopna bang om ci a, a mi lianlian i ngaihsut ciangin ah, tua tayoh sawng mite peuh hi kha ding a, kalamel peuh hi ding a, himah leh tuni in ah i gennop pen singlamteh, Jesu i hong thuakna singlamteh pen eite in ah kisak theihpih in ah i nuntakna ah eite in ah phawk den ding hi hang. Hun khat lai in ah mimawh na hihna pen diktatna hong suaksak singlamteh hi a, tu laitakin ah kicing na sak, hoih na kisak zenzen a leh singlamteh na ki-et kik ciangin ah na kicin lohna tampi tak na mu ding a, nunlui lai-a Jesu i hong maisak na mawhna a puak haksat ziate na phawk kikkik ciangin ah nangmah kiniamkhiat in ah Jesu mitsuan zaw ding hi teh. Tuni in ah Paul in ah a dang ka kisuanpih ding khat zong a om kei a, Jesu singlamteh bekbek ka kisuanpih ding hi a cih mah bangin ah, tuni in ah ei a tate khempeuh in ah Jesu singlamteh mah kisuanpih in ah, kicing lopi mah in ah i singlamteh tek pua in ah Jesu a nung a zui ciat ding in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi leh. Tawpna la dingin ah, khangnote in mate, dena singlamteh in lam hong hilh cih la hong sa in ah mate, tua khit ciangin ah, tawpna hun zawhna lungdam kohna ken hong nei ning mate. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah na singlamteh, a tul thei lo singlamteh, ka nuntakna uah Topa Pasian a thakin ah phawk kikkik a, na singlamteh mah en kik zelin ah Topa ka kicin loh zia uh, ka mawhna liatzia te uh Topa a thakin ah kiphawk kik in ah Topa Pasian aw, nangma sungah a ki-ap na tanote khat ciat ka hih theihna in ah Topa na man thupha hong piaksak ta in. Ka pilna ka siamna uh, ka neih le ka lam uh ahi zongin ah ka hihnate uah kisuan ding dang a om phial zongin ah Topa nangmah singlamteh liansak pen a, ka nuntakna uah Topa Pasian aw, hih singlamteh in ah hong kalsuanpih a, nangmah mai-ah diktatna ka ngah uh bek tham lo in ah mite adingin ah Topa thupha lianpi a suak thei dingin ah hih singlamteh nuntaknate na tanote khat ciat tungah Topa na man hong piasuk ta in. Topa Pasian, ka pawlpi uh Topa na man thupha nong pia zel a, nangman nong ompih a nong makaihna tungtawn in ah a thakin ah lungdam thu hong ko hi ung. Nupi naupaite zong Topa Pasian cidam takin ah Topa pawlkhat suak thei a, bek tham lo in ah Topa Pasian a suak lai dingte zong nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa nangma Kha Siangtho in ompih in ah cidam takin ah a hun ciangin ah a suak nang ahi zongin ah, o Topa Pasian aw, a zat ding sum le paite zong Topa Jehovah Jireh na hihna mah bangin ah Topa nangman hong siksak a, nangma hoihna nong muhsak nang nangma khut sungah kong ap uh hi. Ka pawlpi sung uah Topa Pasian aw, nasep nei nai lo mi tampi om hi Topa. O Malaysia leitang hong damsak semsem a, hih natnate bei in ah Topa Pasian saite tampi hong kihong in ah kote in ah nasepte ngah a, na thuphate sim a Topa Pasian aw, sep le bawlnate ka kipat theihna un ah Topa na man lampi hong honsak ta in, nangman hong kepsak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, ka omna tek uh panin ah Topa na man thupha hong pia in ah Topa na man hong ompih a, hi mah leh tu laitakin ah Topa Pasian aw, thong sungah om ka pawlpi mite uh ka phawk uh hi. A diakdiakin ah Topa, Kawlgam panin ah Tang Pau Za Mung, hih Malaysia thonga om ahi Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, hih na tanote Topa Pasian aw, thong sungah om ei Topa. Sabbath suahtaknate tu mahmah in ah zong Topa na man hong piaksak in, nangmah tawh kizom a, lungsim suakta a Topa, nangma thute lungngai bek tham lo in ah Topa, a sawt lo in ah a taksate uh nangman suahtakna nong piaksak nang nangma khut sungah kong ap uh hi. Pawlpi in ah Topa Pasian aw, thu ka ngetsak den uh ahi Pa Peter Khaipi, Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, ahi zongin ah Nu Daily San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Man Laituite zong ka phawk uh hi Topa Pasian. Hihte lo a dang ka pawlpi uah Topa dam lo a om leh zong Topa nangman na thei hi. Sabbath nopna, Sabbath noptuamna, Sabbath damsiannate Topa nangman hong piaksak in. Damna pangpa Jesu, tuni in ah natna tuamtuamte Topa Pasian aw, damna a pia thei ka Pasian na hih mah bangin ah Topa amaute thupha pia in ah a lamdang damnate hong piaksak in. Hun nuam takin ah hong gualzawhpih ka Pasian, na min kong phat hi. Topa Pasian, hih biakinn sungah na mi siangthote lungnuam takin ah, kim takin ah, cikciangin ah kikhawm thei ding ka hi uh hiam cihte a gal et in ah Topa Pasian aw, ngaklah mahmah hi ung. Nangman khuahunte hong siangsak in, natnate hong paihkhiatsak a, Topa Pasian lungdam takin ah Topa na biakinn siangtho ka zot nang hun hoih hun phate Topa nangman hong piaksak in. Na pawlpi mi khat ciat nangman thupha nong pia a, nong ompih nang leh tuni in ah Topa Pasian, na singlamteh Topa kote adingin ah ka diktatna uh, kote sih tangah Topa na sihna, na thuakna khempeuhte a thak a thakin ah Topa a phawk kik ding leh ka nuntakna uah Topa Pasian nangmah lian pen a, nangma sunga ki-ap nuntakna tawh ka nuntak theih tawntung nang na Kha Siangtho nong ompih nang leh ka hunte uh a bul a lamte uh nong gualzawhpihna lungdam ko in ah ka neih lai hun khempeuh ah zong a lamdangin ah nong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen.